Oke teman-teman, di video yang ini gua coba mau ngoplos HP Nokia 6270. Ini gue punya dua, masing-masing ada kekurangannya. Yang ini yang putih ini keypadnya nggak main nih. Kita coba dulu nih, tes dulu. Ini hidup, cuma keypadnya modar, gak jalan nih. Kemarin sih mati, yang waktu beli tuh mati total, nih hidup lagi. Nah kalau yang ini yang ungu apa warnanya nih, biru. Ini bodinya hancur, cuma keypadnya jalan nih. Bodi hancur apa? Cuma layar lumayan masih nyala lah. Kalau beli layar aja kan lumayan 30-an ini. Ini keypad nyala ini. Ini nanti coba kita oplos aja dah. Biar kepake, biar gak. Soalnya jarang juga ini Nokia 6270 nih, susah juga nyarinya ini. Ini nyari dua ini aja waktunya beda-beda nemunya ini. Nggak langsung ketemu dua biji begini dong. Bodinya dia ini aluminium, itu yang depan tuh. Yang ori itu aluminium. Bodi kalau beli juga buset, cepet kali. Cuma tutup belakangnya pada nggak ada ini. Jadi kena jajanin juga ini. Tuh ya, udah kagak nemplok lagi itu. Yang putih lumayan bodinya ini. Udah kita bongkar aja dah, nggak usah banyak cincong.